Mae'n bwysig eich bod chi'n deall eich materion ariannol ac yn cadw pethau ar flaen eich bysedd. Os rhowch chi rhifau at ei gilydd yn y ffordd iawn, byddwn nhw'n rhoi darlun manwl i chi ac yn adrodd straeon am eich busnes, ac mae hynny'n wirioneddol ddefnyddiol. Gwneud yn siŵr bod gennych chi ddigon o arian yn dod i mewn i'r busnes ar yr adeg iawn i dalu eich holl gostau ac i wneud elw. Dyna beth yw rheolaeth ariannol yn y bôn. Chi bua'r busnes ac felly eich cyfrifoldeb chi fydd cadw cyfrifon a chofnodion cywir, talu'r holl dres sydd arnoch chi a chyflwyno'r holl wybodaeth sy'n ofynol. Bod yn drefnus, dyna'r allwedd. Gwnewch yn siŵr bod eich gwaith papur yn cael ei ddiweddaru'n gyson a nodwch unrhyw ddyddiad pan fydd rhaid i chi dalu treth neu gyflwyno gwybodaeth fel bod digon o amser i baratoi. Wrth gwrs, fe allwch chi ddefnyddio cyfrifydd, ac mae hynny'n sicr yn syniad da os ydych chi'n gwmni cyfyngedig. Efallai hefyd y byddwch chi'n cyflogi rhywun i gadw'r llyfrau o ddydd i ddydd. Ond cofiwch, eich busnes chi yw e. Does dim ots faint o help gewch chi, mae angen i chi ddeall eich sefyllfa ariannol yn iawn. Mae tair elfen yn bwysig mwyn llwyddo'n ariannol. Yn gyntaf, cynllunio ariannol. Mae hynny'n golygu gwneud yn siŵr bod digon o arian ar gael gennych chi ar yr adeg iawn i ateb gofynion y busnes ac mwyn i'r busnes allu tyfu. Yr ail elfen yw rheolaeth ariannol. Mae hyn yn golygu cadw golwg ar faint o arian sy'n dod i mewn ac yn mynd allan o ble mae'n dod ac i ble mae'n mynd. Y drydydd elfen yw penderfyniadau ariannol. Mae hyn yn golygu cael y wybodaeth gywir ar yr adeg iawn mwyn i chi wneud penderfyniadau doeth ac ystyrlon am eich busnes. Y cam cyntaf yw paratoi rhag amcan neu gyllideb. Faint o incwm rydych chi'n disgwyl ei gael a faint mae hynny'n mynd i gostio chi. Byddwch mor realistig ac mor fanwl gywir ac sy'n bosib, dydych chi ddim eisiau cael darlun ffug o'r busnes, ydych chi? Bydd eich rhag amcan yn cael ei ddefnyddio i greu'r datganiadau ariannol. Mae 3 phrif fath o ddatganiad y mae angen i chi ei deall. Y cyntaf a'r pwysicaf yw datganiad llif arian. Cofnod i hwn o faint o arian sy'n dod i mewn i'r busnes a faint sy'n mynd allan bob mis. Fel rheol, bydd hwn yn cael ei baratoi ar gyfer cyfnod o 12 mis. Ac ar gyfer pob mis, bydd un golofn yn dangos y rhag amcan ac un golofn yn dangos y sefyllfa go iawn. Fe welwch chi fod llif arian yn ddefnyddiol iawn i reoli'ch busnes. Mae'n rhywbeth hefyd y bydd eich rheolwr banc a phobl eraill sy'n eich ariannu'n gofyn amdano. Yr ail ddogfen ariannol pwysig yw'r cyfrif, elw a cholled. Mae'r ddogfen yma'n dangos sut mae'r busnes yn perfformio'n ariannol ac i ba raddau rydych chi'n llwyddo. Mae'n dangos y llinell waelod, eich elw neu'ch colled. Y math olaf o ddatganiad ariannol y mae angen i chi ddeall yw'r fantolen. Mae hon yn rhoi ciplun i chi o sefyllfa ariannol y busnes ar bwynt arbennig mewn amser. Mae'n dangos beth sy'n eiddo'r busnes, faint o ddyled sydd ganddo a beth yw gwerth y busnes. Os byddwch chi'n chwilio am fuddsoddiad mawr, bydd angen mantolen arnoch chi. A dyna ni, 3 pheth i'ch helpu chi i gadw'ch bys ar bwls eich busnes. Datganiad llif arian, cyfrif, elw a cholled a mantolen. Byddwn ni'n trafod pob un o'r rhain yn fwy manwl yng ngweddill y modiwl yma. Ond dyna chi'r pethau sylfaenol.